Halo sahabat dunia teknik, kembali lagi bersama saya Sevi Guswandi. Saya sekarang berada di toko perkakas Crisbo. Oke, toko perkakas Crisbo, dan saya di sini akan mereview tentang zeng zeng. Oke, sahabat dunia teknik, kita langsung ke review dua produk Crisbo ini. Nah, ini ada dua macam, ada yang merah, ada yang biru. Oke. Nah, ini adalah cordless impact drill dan cordless drill. Nah, perbedaannya antara dua ini adalah yang satu bisa ke beton, yang satu tidak bisa ke beton. Oke. Kita langsung aja mulai dari yang merah, warna kesukaan saya, berani. Oke. Kita buka dulu. Ini lumayan sangat besar kopernya. Kita lihat apa aja isi di dalamnya. Ternyata di dalamnya yang pertama ada buku panduan dan buku garansi. Oh ya, jangan lupa untuk garansinya itu adalah 6 bulan servis, 3 bulan spare part. Oke. Lanjut kita ke barangnya. Ternyata lumayan sangat berat juga, tapi nggak terlalu berat, ringan lah gitu kan. Oke, dan lanjut ternyata dikasih beberapa mata bornya. Yang jelas pasti sudah bisa ke beton ya. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan tidak kalah menarik juga, ternyata di sini ada untuk screw, jadi memudahkan kita untuk kalau misalkan kita mau bongkar apa itu namanya, baut-baut gitu kan, itu bisa. Ternyata multifungsi juga ya bor Crisbo ini. Dan lanjut juga ini ada chargerannya itu dia tipenya dia Crisbo punya, bukan dari Lion. Dari Lion ternyata ya. Sangat mantap. Dia wattnya juga cuma 40, kecil sekali ya wattnya. Oke, ternyata untuk isinya hanya ini. Kita coba cara buka baterainya bagaimana. Ini cara pengetesan cek baterainya, dan ini ternyata sudah full baterainya. Dan untuk cara pengecasannya, untuk membuka baterainya ternyata ada di sini. Ternyata dia harus ditekan dulu dan dibongkar, sangat mudah sekali teman-teman. Jadi sangat saya sarankan untuk membeli produk Crisbo yang satu ini, karena dia yang pertama tidak pakai aliran listrik atau pakai kabel, tapi dia menggunakan baterai. Oke, cukup sekian teman-teman untuk yang satu ini. Ternyata dia include-nya hanya mata bor yang tentunya sudah bisa ke beton, dan tambahannya lagi yaitu extension dan untuk baut ya, untuk membuka baut gitu kan. Oke, sahabat teknik, ini adalah salah satu produk Crisbo, dan nanti jangan kemana-mana. Kita akan membawakan atau mereview atau unboxing yang satu ini, produk yang satu ini, yang tentunya tidak akan kalah menarik dengan yang satu ini. Bye bye.